Jani jaman néka-néka, yén malali bawak-bawak macelana, yén mabaju ngenahang nyonyo. Mula kéto, koné warak masemir cara tonyo, pakaiané putih-putih kadén jero, matunangan ya kumpul. Ada masalah, cang malu ada masalah malu. Dija? Né masalah seken né. Dija to? Né sedagang nasi né, di Wanti né, no. Apa masalah ci? Kéné, Bli. Inggih. Cang ada masalah. Bu, cang numbas nasi, Bu, kalih. Oh, dua cang nasi. Dua cang nasi, 10.000 sih, 15.000 sih. Man? Masaut dagangé, né 15.000 wék cangé. Yén wék, Bu, nasi itu murah nasi né, cangé dagangé. Sia melengah. Eh, dulu cangkem patung itu di bubu ci. Coba sih, itu mau baris, baris. Eh, Wan, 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 nyok. Nyok, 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 nyok. Cocok. Cocok. Nyok, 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 uji. Cocok. Oh, ya. Nyok apa? Nyok, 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 nyok. Cocok. Cocok. Ci ujang kamu baju ci né. Alah, masa jangan. Ini pada semua masa né. Sing. Mulai yang malu basu, nak di desa Seromo, di kong walek bungut yang, eh. Itu perasaan yang ini. Ini, Cen. Wih, wih, wih. Kebulen mana dulu? Oh, ih, ih, ih. Jangan ke mana-mana, nonton terus Dewata Bali Channel untuk momen luar biasa yang ada di Bali ini. Jangan lupa like, comment, and subscribe. See you next video. Dari vlogger. Yeay. Baik, luar biasa. Nunas tepuk tangan majeng ring sikian gong gue. Aduh. Nembe tangkil malih ngayah pikir ring wewidangan jagat Serongga. Luar biasa. Serongga. Se ngaraning seken, rongga ngaraning ruang, niki seken-seken maruang, seken-seken masemeton, sameton, sama ngaraning patuh, ton ngaraning cingak. Yén ba patuh ba nyingak sareng sami tidak membedakan si kaya, si miskin, tinggi rendahnya jabatan, segilik, seguluk, selunglung, sebayantaka, niki semeton Serongga yang luar biasa. Aduh, oke, ibu-ibu sané nonton. Suksma, sané cén kén né mau maktang tiang wéda nggih. Karena segala sesuatu adanya sentuhan seorang wanita akan terasa indah. Wau nggih wénten ibu-ibu maktang wéda, niki Pak wéda. Mara makenyem kan ibu nika pun manis rasanya. Nggih. Ibu suksma, wéda pahit saja, Bu. Aduh. Yén kurenan tiang orahang mabalih prémbon, mabalih calon arang sing nyak. Sabilang idep pragat mabalih TV lonto. Kanti apa tiang konyang apa balih to? Gopi, Anandi, Arcana, Lonceng Cinta, Mahabatan, Paking, Jodoh Wasiat Bapak, Chandra Dini, apa tiang. Tiang demen masih mabalih. Tapi tiang kan demen mabalih film, tiang penasaran aja iklan nih. Kenapa setiap film, setiap sinetron pasti ada iklan? Iklan sampo, ngenah nak luh mambuh bokné magebeg. Iklan sabun nak luh manjus awakné magebeg. Iklan lipstik pipihné magebeg. Tiang penasaran. Iklan pembalut. Adi sing ngenah-ngenah. Apaan kadén magebeg, tapi luar biasa. Ten lingsir-lingsir sané nonton, bajang-bajang, truna-truna akéh sané nonton. Yén jaman dumun sareng jaman mangkin joh malianan, bajang-bajang jaman dumun sareng mangkin sangat jauh sekali berbeda. Yén lingsir-lingsir jaman dumun, né kari bajang jaman dumun nika, semua penampilnya serba tertutup, baju lima lantang, rok lantang, kamen lantang. Dan ada cara jadi, sekarang semua serba irit. Mau baju laptop. Oh, ampura nggih, ten orang nggih. Nggih, iki céléngan, iki madaging céléngan. Nika jaman mangkin, yén jaman dumun matunangan punapi? Yén jaman pidan matunangan, kalau kita pang idang ketemu di luar tembok, nemuné betén, pakai citak, ketemu di tukad. Oh. Yén jani SMP ba tunangan. Cara ada yang cuma SMP ba matunangan, mara tuni matunangan, ba mamah papa. Telepon ke Wani, "Mama lagi di mana?" "Ini lagi goreng pindang." "Ketemu yuk, ketemu di dagang bakso, Mas, baksonya satu." "Kenapa satu?" "Biar lebih romantis." Tuh, barang bakso mangkok, misi pentol lima, saling suapin ya. "Mama sekarang, papa am, mama am, papa am." Nu bin besik magarang ya. "Buat mama ya, Pak, jangan buat papa, buat mama, buat papa, buat mama, buat papa." Kita kosong dulu, ya mah apa? Nika jaman mangkin, ya jaman dumun matunangan, magandéng, sing ada nak magandéng ningkang jaman dumun, coba nak lingsir-lingsir dan madang ya, nanggung ya. Yén jaman dumun nak magandéng, pasti magandéng luh. Lejeng. Dan bani ngelut bangkiang, karena zaman dulu ngelut bangkiang itu adalah tabu. Iséng, jit motor, jit sepéda. Oh. Tapi né muani nak duung, duung ngelah ide. Kéngkén carané banyak ngelut bangkiang, alih jalan banyak-banyak, tererere, kaplek. Oh. Jaman dumun, yén jaman mangkin mara matunangan, mau jemput ngaba motor es kopi tu. Es kopi nggih. Didin. Oh, mau kecos lo apa kaplek né muani. Kanti sing idang mangkat. Itu jaman mangkin. Makanya dari penampilan zaman sekarang, tidak ada inspirasi sebuah lagu, lagu Despacito. Tapi apa ke bahasa Bali, pang ngerti jawabnya, mula kéto. Pidan bajang-bajangé kumel-kumel gati. Tusing cara jani mapayas seksi. Pidan bajang-bajangé sing bisa maenci. Tusing cara jani kanti 5 senti. Yeah. Pidan bajang-bajang mamako. Negak kumpul sambilang ngorta, suud kéto ngajang betako. Jani liu bajang-bajang matato, ada masih demen ngeroko. Yén sing kéto orang kuno, mula kéto. Jamané jani jaman néko-néko. Yén malali bawak-bawak macelana, yén mabaju ngenahang nyonyo. Mula kéto, boné barak masemir cara tonyo. Pakaiané putih-putih kadén jero, matunangan ya kumpul kebo. Pidan, pidan, pidan ka pura pang nunas ica ring Ida Betara, pang icéna segera. Jani, jani, jani ka pura pang maan mafoto. Suud kéto upload, ngaé status, selfie ngajak Ida Betara. Betara pun ngajak selfie, jaman jani, jaman jani, joh lénan, jaman pidan. Sing cara nyaman tiang ijuan. Ija kadén lakon, wan. Wih. Kemarin punyan gedé nih. Ya, Bapak. Oh, kondén. Oh. Mik ci sing idup, nih. Itu mesti kéto melah ngomong, celak nak to ci nyelak mik sing bisa. Woi, luar biasa. Tepuk tangan dumun buat sareng sami yang ada di sini. Woi. Itu celaliang saya. Oh, kayak ngatur angkel, udah, Ci. Ada gitu. Lebih yang legal. Makanya setel ngajak nyamo nih. Masih bani nyetel nyamo, eh. Ada gitu. Sing mau bayar kasih bende. Ayo, udah, Ci, mau kenyang, Ci. Oh, ben, Ci, Ci, oh, iya, mau apa segar? Saja, Blir. Luar biasa. Man. Nyén sing nawang gumi Seronggo. Nyén sing nawang Seronggo. Cang agak jejeh di ngigel ini, Blir. Udah jejeh? Cang kan parkir dangine. Oh. Ngaba sepeda motor. Bener. Nyeh-nyeh cang di mulih, Blir. Di sentral dah? Ao. Apa jejeh, Ci? Nyeh cang nyemak motor, ya motor jadi lembu terus sih. Ijo dong, motor ada lembu. Nyén nawang Slenarang, jadi kan berbau mistis. Saja, wih, ngigel di beten punyan kayu apa nih, Mak? Ao. Ao? Ao. Punyan kayu nih? Ao. Punyan kayu apa? Ao. Ao. Sekarang naik. Ao. Punyan kayu apa? Ao. Ao kayu. Ao. Saja, Blir. Iya. Yén sing mula gumi Seronggo, gumi Seronggo mula gumi paling sakti, ya. Tadi jam sore dah. Iya, kenapa cang mani orang gitu? Ah. Dija ada gumi ngidang menyatukan Dewa Brahma dan Dewa Wisnu dadi besik. Dija orang cerita Dewa Brahma dan Wisnu dadi besik. Tuh, perantan aja Wisnu dadi besik di belakang. Berarti kan Dewa Wisnu, Dewa Brahma dadi besik. Sing nyek itu. Cik, cik, mau nyaman-nyaman masalah WC, cang ada masalah hari itu. Oh, di WC belakang. Ada WC telu, Bro, nih. Ah, telu. Nah, sik, jalan sik, sik, jalan itu. Sik kauh. Kangin ya? Masih kangin. Ada itu khusus untuk sulinggih. Oh. Ini wanita, ini pria. Oh. Jangan sepan-sepan, ini pria apa penuh? Oh, penuh di pria. Terpaksa jangan mencelep ke WC wanita. Oh, di sini lo, lo. Baru buka, jangan dengke aja ibu-ibu. Oh, ibu-ibu sini dengke. Bos, Anda salah masuk, ini untuk cewek. Saja. Kadang bahasa, eh. Ini sudah cewek. Pertanyaannya kesautin. Ini Bu, cewek. Ini untuk cewek, ini juga untuk cewek, Bu. Ah, wah, ya, saya, Gung. Bungut cing, ya. Eh, jangan salah, Pit. Inggih. Raga ngayah di Pulau Dalem Seronggo, né harus nganggo panutan, Pit. Maksudnya, inggih? Iya, Pulau Dalem Seronggo, né sesuunan Seronggo, kuda ajak sama semeton. Ya, kuda. Ajak pat. Terus awan aja. Mirip. Dia mesti mirip. Ajak pat yang pertama ada dengan tojan. Tojan. Tojan apa artinya? Apa tuh? Tujuan. Oh, gitu. Tujuan raga kemudian ngalih ada badan seronggo. Seronggo, eh? So, ngalih mesti ronggo artinya ruang. Hah? Yang raga banyak bersatu dalam satu ruang, mahan raga tedung oleh Sang Hyang Widi. Tedung tuh? Tedung itu mengayomi. Perlindungan. Perlindungan. Yén raga man tedung oleh Sang Hyang Widi, man besari merta. Oh. Oh, merta yang mesari. Wayah pakai jam. Ya, ya, ya. Banyak ada lo. Udah nggak bulan ngapalan tuh. Oh, pantas cuma dakon. Sesuai di jogja lu mau apa? Harus takon, lu pang jualin nyuang pis nya. Sing gitu. Kan gedé bedi kan mau kanggo artinya. Oh, gitu. Bulan ngejar batis ya. Tapi kéné, Wan. Saja. Saya ada masalah, Wan. Iya. Sekonden menjelang ngigel, Maro. Oh. Ada nak teko mulih cawan. Mulih sih. Nak nyén kadén to. Oh. Neko, ya teko aja cang negak di balé dangin. Oh, balé dangin, eh. Ada negak nak ni teko to. Saja. Liu sa cecak umumnya balé dangin, Wan. Di balé dangin. Oh, ini ruas dangin ya, artinya? Balé dangin, Wan. Oh, apa iya, artinya, Wan? Iya, iya, nada muni cecak balé dangin to artinya nak né teko to ngabon luung, Plin. Oh, ngabon luung. Ngabon luung. Ngabon luung apa maksudnya? Iya, bisa ngabon rezeki to. Oh, saja. Di ujang lah né. Cang ada motor. Oh, ada cina ngabang pis. Oh, benar. Iya, jelas. Oh, gené nak ada nak teko masih balé daja apa bunyi? Oh, balé daja. Oh. To luung masih, Plin. Oh, yang balé daja luung. Balé daja luung. Balé daja luung. Oh. Ada luung. Iya, karena daja langit simbol Ida Sang Hyang Widi. Ngajak angin nang orang. Oh, ngalih tongos gunung. Saja. Yang mamunyi lantas cecek ke Balé Delod. Balé Delod? Balé Delod. Agak mistis, Beb. Mistis engkén? Iya. Yang Delod tongos nyén Ida Betara Brahma, nah, né teka to ngaba kekerasan biasané. Oh, ngaba penyakit itu? Saja ngaba penyakit. Yang di Balé Dauh mamunyi? Patuh to nak ngaba sétra, Beb, ngaba sema. Ngaba sema berarti penyakit masih to? Penyakit masih to. Mun kéngkén carané pang sing mamunyi cecek di Balé Dauh, cecek Balé Dauh, cecek Balé Delod. Aluh carané. Engkén? Juk onyang cecek di Balé Dauh, cecek Balé Delod to, aba ke Balé Daja, jak Balé Dangin. Lemah, lemah. Mancang, jangan juk cecek. Ninggalang lemah gumi. Ada carané paling aluh, oh. Engkén carané? Buk Balé sing dua to. Ini masalah kan sini. Terus sing ada nih masalah, cang malu ada masalah malu. Dija? Ini masalah seken nih. Dija to? Ini sedagang nasi nih, di Wanti nih, no. Apa masalah, Ci? Ini, Blim. Engkén? Cang ada masalah. Bu, cang numbas nasi, Bu, kalih. Oh, dua cang nasi. Dua cang nasi, 10.000 sih, 15.000 sih. Man? Masaut dagangé, né 15.000 wék cang nih. Yén wék, Bu, nasi sing murah nasi né, cang dagangé. Ci melengah. Dah, kéné tanda pang ci kena pang ci nginget nécén nasi 15 tali, nécén nasi di jasa tali yé. Ini lah nasinya. Ci. Adi dagangé wék, adi sing cang wék. Oke, wah, cang waduh ya. Nah, kéné contohné, Wan. Iki contohné. Misalnya cang dagang saté. Dagang saté. Ci meli saté sik cang. Saja. Lir cang meli saté dua, 15 tali sik, 10 tali sik. Oh. Pang kena pang ci nginget, Wan. Oh. Ané 15 tali, katikné makeleg. Makeleg. Oh. Oh, yén mani cang meli bébék wani, to bébék cang wani, to keleg ci bawa to. Wah, cang waduh. Adi kéné nah, cang ke meli buaya sik, to keleg sik bawa nah. Nyangat-nyangat kan sakit, bah, ngenah san ci, Wan. Ngenah. Yén kéné cara ci ngomong, cang orta seken-seken ci saklek ci maksud, berarti ci jumah ci sing harmonis hidup nih. Yi, karena bukan ci dua, cang lah pada wani-wani. Wani-wani? Mirip. Ci panak ci, bang ci pedidi mesti mirip ci. Eh, adi bani ci orang cang sing harmonis. Mandi, emosi itu adalah simbol bahwa kita dalam keluarga tidak harmonis. Biasanya yang raga emosi lah kurang, sang istrilah yang akan meredam emosi kita dan memberikan kita jalan yang terbaik. Eh, ngenah ci bong. Cang, contoh nih. Contohnya, Ki. Semengan mara bangun, santai di keluarga. Saja. Semengan mara bangun, gaénang kopi. Kopi. Kopi ya cangkir, kena rokok katih, janda. Oh, to orang ci banca harmonis. Adi ada? Dija ada unduk nak kena rokok, jangan. Yén kena rokok to kebus mara ada unduk. Yén rokok to siup mara jangan. Ci kena rokok jangan. Ci ini lengah. Adi cang ci lengah. Adi siup orang ci rokok. Hah? Rokok sedot ya. Hah? Kopi mara siup. Yén kopi siup ci mara manis. Apa manis? Kopi ya. Dija ada unduk kopi manis, kopi to pahit lah ya. Né manis to gula. Oh, berarti masalahnya sing di kopi jak gula nih. Iya, ané ngranang manis itu adalah yéh. Iya, lanjut. Jadi sing ada yéh, serbukné kalau masih kedua dong. Oh, sing yéh ada manis. Apa? Cendol apa namanya? Cendol, eh. Itu ada cendol manis. Coba cendol-cendol, nguci gula sekop, Bang, nguci. Jangan naik, gitu. Makanya cang ci ngemaang resep jani, Plir. Resep engkén? Ci betul apa, Nak? Dua. Dua apa, Nak, ci? Loh, loh. Loh, loh. Oh. Cang ci ngemaang resep yang panak wani jani. Ci bang lah panak wani. Ini. Konen. Nak ngemaang contoh. Nah, ada ci man maca di buku, eh. Man maca di sastra, eh. Iya, dong. Yén ci kelod ngaé panak wani. Benar. Inya ci teka uli ngigel. Engkén? Jang kurang ci di kanan. Jangan kan jauh, pulas, ah. Sing. Maksud ci kan? Jang kurang ci di kanan. Begitu. Ci menéng batis ané kanan. Engkén to? Ini sret, lejek. Begitu. Yén bo ci duur kurang ci, mantramkan puja Trisandya tiga kali. Ci ngaé Trisandya letah gin ci. Tidak, raga mau kurang kan sah-sah saja. Oh, ini ada. Yén bo ci ulang pi kayuné. Oke. Sambil ngorang wani, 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 pasti wani. Oh iya, mana bangkiang? Mana ini lo, kan? Iya, alo, ci dong, lo, jangan kurang ci dong ngebot, ci penéng batis ané dong ngebot. Oh, dini kurangnya cang ini sret, lejek. Lejek. Begitu? Luh, luh, pasti luh. Wah, ci. Yén ci dong ngebot panak bencong, cara désa rai itu. Jangan kurang ci senengnya nih. Ci suli tuku bé. Oke. Sret, lejek. Bencong, bencong, pasti bencong. Eh, sing perlu kéto, Wan. Ini gitu. Kéngkén ke pica, oleh, ini ke pica untuk Ida Sang Hyang Widhi. Loh, ya koné panak sing kéngkén. Saja. Ini ya koné panak sing kéngkén. Saja. Karena suatu saat nanti nih loh kalau menjadi seorang istri dan nih muani akan menjadi seorang suami. Oh, ada artinya itu? Ada. Apa artinya? Istri. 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 Artinya? Ingin selalu tampil rapi dan istimewa di hadapan suami. Oh, to istri. Makané da pelih nak luh demen ke sablon. Ah, sing suami. Suami, SUAMI. Artinya? Semua uang adalah milik istri. Oh. Udah, cang ngalih gaé, man ngalih gaé. Ngerti di. Iya. Jelema gelem nih. Sudah, yuk, Pak Telmayi, ya. Cocok. Terus mantu tau. Wéh. Ya, ternyata, Mang, nak di Seronggo ngalih pangrajaan, ngalih pangrajaan karya ke Sakah. Patung bayi, iya. Iya, awaknya. Lu, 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 lu. Sing dadi kéto. Sinampura, sinampura, sinampura. Wah, lem nak mula lem mesra mo, oh, muka, lu. Dia ngawang-ngawang sih ngomong. Dané jero mangku. Masyarakat né wénten Cang Banggul Ida Betara. Awak kenapa kan orang yang jero mangku? Ngawang-ngawang. Padahal nak main kamu nak jero mangku, oh. Cing dia nguyut jero mangku. Nyén ibaan. Engkén, Dok? Ada pas pakaian aku putih-putih. Oh? Kan ada yang ati mangku. Begitu? Sehingga kan? Man? Nah, mau ngene jero, jero, jero eo. Cing jero eo. Oh. Begitu? Menjalo, intanet nih. Begitu? Langsung kamu mantro. Mau mantro? Au. Man, ngatur banten nih. Au. Engkén cing mantro. Om nyanyu nyinyo. Bukan cing mantro. Adi kéto mantro, om nyanyu nyinyo. Sekarang mau mantro, om puspem palem toyong yamo bakyo. Kan sekarang mau mantro. Cing mantro nyanyu nyinyo. Amun kéné cing. Oh, ini kéné cing. Enak, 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 enak. Ayo, jangan kéné, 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 kéné. Ini, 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 ini. Jelek, jelek, oh, jelek, oh. Jelek. Kamu jelek, yang berbeda, ada yang lain. Ini, ini. Om nyanyu nyinyo, langsung mau arok rauh. Ada mau arok rauh. Ini mau apa rusak? Arok udah rauh. Luar biasa, muda. Ih, ih, ih. Ih. Ih, banyak semua, semua muda. Lén mau bungut mau kelar dan ada yang ada yang. Ini madan Désa Serongga. Apa ya? Serongga. Sau, sau, sau. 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 Ayo, mana? Nyén. Apa artinya? Anak anu orang, nak, sau, Serongga. Serongga. Sau. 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 Sau apa? Sau. Apa sau? Oh, jangan. Sau. Ci. Kenyal lah yang dosa artin, Ci. Manci uli aja, Ci. Ya, kan? Au. Bukan itu, Mai. Si, ini kan Désa Serongga, Mang. Au, mana, mana? Ci uli aja, Mang. Ya, kan? Au. Boleh kerja, ya? Au. Jangan, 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 jangan. Apa jangan? Jangan, jangan. Oh, Ci uli PJ. Au. Ada banyak, Ci. Apa? Apa? Mang, tolong Ci ngomong yang jelas, Mang. Apa lagi, Mang? Jangan bertakon. Apa? Siapa ada nih? Serongga. Serongga. Au. Ci uli aja, Mang. Uli PJ, kecamatan apa? Pak Iring. Wéh, dek lah, nyah madan gumi naik, Pak Iring bucik. Nih, mana? Singkat, padat, jelas. Oh, singkat, padat, jelas. Uli PJ, Kecamatan Tampaksiring. Pak Iring, Pak Iring. Ah, apa namanya, Ci? Apa? Hah? Sing, cari matakon. Ci, lengeh matakon, Wan. Ini, itu. Betawang bibih timpal masalah. Saja. Raga né harus ngalah. Contohnya? Adé, adé. Coba Ci matakon. Mang. Sangsot tak puji, ha, ini. Yén né kan madan Désa Serongga. Serongga. Oh. Oh, nah. Désa Serongga ada di wewidangan jagat Gianyar. Gianyar, Gianyar. Yén Ci uli dija? Uli Gianyar, Kecamatan Pak Iring. Tampaksiring. Oh, iya. Adan banyak, ya. Apa? Hah? Apa? Iya. Apa, apa? Apa tuh? Jangan. Oh, iya. Iya, benar, apa? Apa? Oh, uli banyak. Caplokan. Apa? Gitu. Come on, come on, come on, come on. Oh, caplokan, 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 caplokan. Oh, berarti mau cek dong si bete. Caplok kucing kan? Siapa tangan di sini? Ini bos kene nih. Alas sangkang. Hah? Alas? Alas sangkang. Ini nih. Uling pejeng, kan kau uling pejeng, apa siring? Udah, wah, aja, banyak caplok aku. Di Serongga, itu nak menjatuh martabak, kan? Martabak, martabak, muci. Martabak. Oh, itu beliau. Oh, ini kan. Ya, kan bungut sih benar. Dan kuning bungut yang walek ini sabar, kan? Beda. Kita mesti nyebar, sabar apa nyebar? Sabar, kan? Ya, kan walek ini cangkem, kan? Cangkem. Dulu cangkem patung itu di bungut sih. Coba sih, itu mau baris, baris. Eh, wah, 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 nyok. Nyok, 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 nyok. Cocok. Cocok. Nyok, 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 kucing. Cocok. Oh, ya. Nyok apa? Nyok, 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 nyok. Cocok. Cocok. Ci ujang kamu baju ci né. Alas basang jangan. Ini balas mom basang né. Sing. Mulai kang mara pesu, kang di Désa Serongot, di kong walek bungut kang, eh. Itu apa rasanya kang itu, eh? Ini, Cen. Wih, wih, wih. Tuh bule mana dulu? Oh, sengken. Nah. Cik, kamu ni aneh, bos baju. Kamu ni aja nih. Kang undang, kong sik, kang ini kok. Oh, kang undang apa di watang, Ci? Sing, undang, kang. Undang apa? Undang ini, undang, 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 ya. Kira-kira tukang undang liak, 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 kéngkén ni modél teka. Teka, seakan liak, soleh, soleh, oh. Oh, soleh, soleh. Né sing mabungut. Oh, gitu. Nyoh, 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 gitu ya. Oh, nah, liak sing mabungut, lén munyiné. Iya. Nah, sekan ci bisa ngundang ke gumi Seronggo, ci campak. Nang sing jedah. Ijo, ijo. Nah, umpung sambah ada iri, jelék-jelék, ngajak impal, cang kembali ngekoh ngajak. Nah, umpung ada di spesial ini. Apa? Iya kan Seronggo aja ngaku Jepang. Kok ci dot jadi watang bisa apa korek tuh? Nah, bisa. Nih, sapir bisa. Ancit cang atman ci. Kecelem kok korek. Sing, kok roko pang gedéan, ini pang gedéan cemangkian ini. Ya, ya, munyi roko dah sih, mak, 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 deh. Lap na ya, cang, lap mu. Hah? Karena liu nak beli, tak, seliu mu kan, ya. Pokoknya, cang bisa, jago ya. Ya, oh, bener sih. Nanti apa ini, Mak? Roh kan itu? Oh. Silakan kan semua Bandung. Cang mau takon, kira-kira Oh, atman ci kéné masih bungut né. Ai, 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 amo tekel, Pir. Oh, sudah. Yu, yu, wah. Wéh. Tuh, man jodoh yang jelek-jelek. Sudah, mau, mak, ada di ini itu. Tinggal beli selamat, nanya, Pir. Wow. Ya, ya, ada angin, benar, kan, ini, kan. Ya, ya, ya. Apa? Ya, ya. Jongin. Apa jongin tuh? Ada angin, ada angin. Berarti ci orang tengkulak, tengkulak di situ? Lah, lah. Ci payu peseng né. Eh? Saking apa ya? Apa en, mu, Ci? Oh, en. En, en, en. Oh, ya. En. En. Siap, siap, Ci. Saking apa ya? Ya. Nah, misalnya yang sing kampung aja, dia orang kan ya. Jani mau pembuktian, jani. Pembuktian. Nah. Langsung jejak. Saya sambil tuh ngecek, mancing ini. Sing emang engok main ngenon atau sumber-sumber. Mula antik gumi jani. Aja apa ya? Saja. Kasih tahu ya, Sap. Yén Badung lah bangké idup. Hmm? Yén Gianyar lah bangké bisa kokorék. Nah. Bu mati, Cimang? Bo, bo. Iya. Padahal nak sing kéto, sing mau setel. Bu kecot. Ci, ini celenara, ci nyampah-nyampah celenara. Bos bonge. Ci nyampah-nyampah celenara. Ada nyampah, ada nyampah. Oh iya. Berarti yo sing kerau berarti. Oh, mbok nah, ya, mbok nah, ya, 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 oh. Ini ada sapir tuh. Oh. Daripada ci, iya, nasi gede tapi mau cuma geladan. Ini mah. Kenapa cang ingin menunjukkan gitu? Iya. Raga tuh harus bisa memilah dan memilih. Né cén dadi anggon macanda, né cén sing dadi anggon macanda. Makanya, dari kalau mau kan, kalau nyemak roh, ya. Enak roh cangé. Oh. Sing aku nak percaya. Oh. Nah, misalnya ya aku nak itu. Oh. Mbak aku nak, ini masuk di sini. Sini ngomong cang, aku orang sini. Ci, ya, ci, kerauh, malah ci bisa kalau orang. Yé, sekolah nyemak gaya kerauh, ci harus bisa ngerangda malu. Master of the Rangda, dané Jero Mangku. Seronggo. Mumpung ci mai, belajar dini. Master mengunjungi Ismail. Ini Master Rangda. Jero Mangku Seronggo. Jero Mangku Seronggo. Oh. Ini gede sih dia. Soalnya boleh, soalnya boleh. Sok. Oh, Jero Mangku Seronggo. Apa? Nah, oh, nang. Apa? Oh. Nah, oh, apa? Oh, nah, ya. Ini dah kau nak kan? Mangku Seronggo. Ini dah kau. Nah, nah, anak-anak, ini ngajeng, ini orang no pincen. Ini ngajeng, Mang? Hah? Ini ngajeng. Cik, ini ngajeng, ini ngajeng. Belajar ngrangda, yén ci dot kerauhan harus bisa ngrangda. Ngrangda, Ci, Mang. Oh, ini, Ci. Ya, Ci. Nah, coba bisa, Ci, mana? Selalu anak baju itu orang dong, orang dong gitu. Ini, aku, aku pasang nih. Oh, saja. Apa? Apa? Apa, apa, apa? Kerap. Kerap. Kerap, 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 kerap. Kerap. Kerap, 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 kerap. Daging. gini. Tong nang ning tong tong nang. Susah jadi. Cang, oh, sablé, bodan. Boleh gue yang pesu di langsir. Regeh kalau di belakang. Tuh, beli sendiri. Pokoknya orang no. Jalan deh, jalan deh, jalan deh. Iya, iya, masuk. Mau bunyi jadi orang dulu. Mau bunyi orang ini. Apa orang? Apa orang pun, eh? Manusia! Hah? Apa? Ah! Orang gitu. Manusia! Manusia! Manguho! Adi manuho, adi. Agak si Maroko orang. Apa, apa, apa? Manusia! Manguho! Ya, ya, tek yang durga teman marwan tening situ. Ada nama you. Di bawah lanang, bodoh. Bawah, naik. Oh, bawah, ini bawah. Manusia! Manguho! Ya, ya, teki. Teki. Kita Rano meceki. Adi Rano meceki aja ya. Eh, bawa orang, orang, orang. Ya, ya, teki. Aku ya. Eh, i. Ya. Ya, ya, teki yang durga teman. Eh, apa tuh? Adi Rano cuma ngadat apa? Medun marun dening situ kan damai. Manguho. Eh, Wan, Wan. Nah, tuh orang ngau di muncul dingin. Apa ikan? Langsung orang. Ikan. Wah, wah. Ijo orang lo keco. Ijo orang keco. Anak ini cara anak ini. Iya. Tak kena jadi anu mecalo. Tak kena jadi sing adi anu mecalo. Tak kena jadi ngulah-ngulah nak anu sing adi anu mecalo. Nak adi adi anu mecalo. Tadi gitu. Arang kan? Arang kan? Arang, arang lo kok duwe apa adi aja. Oh, duenya nih. Duwe, duwe nyen, adi. Sekan naik boy. Payu kerauhan. Payu kalau jangan kerauhan. Payu pas gending juga dia. Wan, wan, wan. Iya. Oh, ladang cuma. Ah, masa? Ladang. Aja. Aja cuma buka. Iya, mau ke ladang. Eh, sebenarnya, coba nah. Yang nyak cang yang cenik menawa ya. Ada, ada. Sebenarnya ya nak kantang. Oh, sebenarnya ya bagus. Awal kecil, awal kecil, orang kantang, tapi kecil lah. Oh, sebenarnya kan. Sebenarnya ya ganteng, sebenarnya ya bagus. Tapi kenyataannya jelek. Ya tak rame, kan orang jelek, bungut, orang bungut, orang pas pokoknya bungut, orangnya sesok. Kamu apa ini? Kok en sih? Cek emosi lo, tahu aja lo. Itu nih. Kayak bisi kerauhan apa ya? Hah? Enggak, enggak. Enak, ini. Ya, ya, ini asli. Ayo, Wan, Wan. Egen. Mbak. Oh. Eh, Wan. Egen. Saya nak main ya, Mbok. Iya. Kemuannya. Iya, Mbok. Ulun lah, Mbok. Egen. Si Bang. Jangan salah, jadi mangku nih, Mbok ngiring, Mang. Udah, Mbok. Nggak boleh ngiring yang bidang, itu tadi mangku. Ngiring Ida Betara Wisnu. Ada apa sih? Awak iki makan duit apa kan mut ini. Ida Betara Wisnu coba lagi. Ada. Uripnya kuda, warnanya. Selom. Wah, gitu jual mancing, dah. Wan. Oke. Oh, jual. Ai, selom. Daripada bungut cuma geladang. Sing jadi gitu, lu mau cando. Kenapa yang kembali ngajak bercanda jero mangku? Saya. Karena yang, karena aku merasa memiliki jero mangku, makanya jadi ajak yang satu sama lain. Oh. Ci lenga, ci udah jero mangku miliki. Ci harusnya memiliki seorang pendamping hidup. Nomor benar tuh. Eh, cang pengantin. Oh. Lah panak duo, dua pengantin. Lah panak duo. Ci udah lah panak. Udah? Oh. Limo. Limo? Panak apa? Panak kuluk. Telah kuluk cuma? Lah lah. Kuluk apa? Kuluk milik kok. Apa tuh? Ah, lah kuluk. Lah kuluk. Kuluk milik kok. Cenik gitu lah. Orang cenik enak. Ini uji. Ini ada emang. Hah? Hah? Aja. Sing, sing orang ngolah kuluk. Benar. Ini ada kuluk, Cing. Hah? Oh, manjus. Oh, manjus ya, main kuluk harus manjus malu. Sing. Nyén. Harus, harus. Oh, Agus. Agus. Ada kuluk Ci Agus itu. Ah. Ning lah ngeo tuh. Jangan salah. Jangan salah, jangan salah. Ini lah, nih. Ya, ya, oh, adan kuluk yang oh, Agus. Oh. Adan yang ngeo. Saja. Tapi yang oh sangat bangga memiliki kuluk, nah, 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 nah. Terus. Tadi si bangga. Karena yang ini. Nah, yang ini. Karena setiap jam 7 semengan. Jam 7 semengan. Tahu, oh, kan aja, ya. Ini kan, Bang, Oh, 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 oh. Yang mula munyin kuluk, Bang Ecok. Tapi saya yakin memang, Wan. Saja. Yo, memang cara Angling Darmo, yo. Iya, gitu. Bisa berkomunikasi dengan binatang. Binatang saja. Yo, yang lah timpal beburon. Contoh, nih. Maro di wantil ini. Oh, di wantil. Oh, negak itu, Mas, supaya bos cambut di toké dur. Iya, Bang, nih. Mau munyi di mana? Oh, negak ya, mau munyi toké dur. Saja. Bede, bede, bede. Bede, bede, bede. Bede, bede, bede. Bede, bede. Eh, oh. Munyi toké itu. Eh, oh. Oh. Ya, ya, oh, eh. Iya. Siap, eh, oh, jangan, siap. Ini apa siap, eh? Semangat ukuran jam 5, semangat, kau kan tidak siap, eh? Ini apa nih? Oh, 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 oh. Ini pas mau maksa, ada hilang bunyi kuluk tadi ini. Eh, ci harus ngaé panak, ci mah harus ngantén, ci mah. Oh. Kudu umur jani. Kudu umur jani. Ya? Oh. Wet ngong. Kuda. Bos melan. Dua semelan mah. Harus énggal-énggal ci ngantén mah. Iya, dah. Pas maro ci Pak Koster ngaé pergub yang baru. Iya, dah. Peraturan gubernur yang baru, umur 30 tahun sing ngantén akan disuntik mati. Kudu umur ci? Dua semelan. Dua semelan beda kalender kan. Beda tiban nih ci dah, Bang. Ah. Udah. Lelek jalan. Sekan. Orang, orang, orang. Umur 30 tahun sing ngantén akan disuntik mati. Nah. Ini naik kalender ke ci dah. Nih. Nih. Gedé sih. Kalau mati gedé sih. Gedé sih. Ada gedé. Ah, iya, iya. Lah, eh, udah, ah, ada iya. Orang aja kalau mati lah nih. Eh. Engkén. Tanggal 29 Agustus, ya, ya. Agustus, September. Oh, September nih. Yang ngantén. Wah, sekan. Eh, bobok san ci. Aku nah sing kaya menage ngantén. Ye, ye, enak, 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 semerasi, enak, enak, enak. Semerasi apa tuh? Semerasi. Privasi. Semerasi. Kan itu lah tunangan. Oh. Ah, kudang bulan sih tunangan. Sing yo mau lo jawan. Yo. Nah, bawa 1 bulan. 1 bulan. Bukan ini makai ngantén. Ini mau pemikiran itu sangat buntu. Tadi buntu lagi. Karena ini. Karena ini. Kenapa aku bani ngantén nak baru tunangan 1 bulan? Kenapa? Aku nak wani, berani berbuat, beranilah tanggung jawab, itu nama lelaki sejati. Oh, ini tunangan cirane. Bobol kan. Tadi sih kebobolan. Tunangan ci né kebobolan, ci né mobol. Tunangan ci beling. Oh, kon. Beling tunangan ci mah. Oh, itu aja. Ci tunangan 1 bulan. Oh, tunangan ci kok beling. Beling. Udah bulan beling tunangan ci. Kamu 6 bulan. Ayo, eh, wan, wan, dia ambil 6 bulan tuh. Ada mana itu? Ini mau lengah. Wah, ada mana? Iya, ya usah nih. Ya mau tunangan 1 bulan. Kok beling 3 bulan. Nyén tulas 2 bulan. Eh, Bang Ecot. Ada dua aman, ada dua aman, ada dua aman. Ulian mas nih. Ulian mas, ulian mas. Nah, yo sing bener. Ada. Oh, nanti ndak kang, suud mau ipal. Tadi suud ya? Sing eman yang ngelah ipal seperti kayak kamu. Tadi gitu. Wes ipal, itu mang, oh, oh, tanggal 29 September, sehingga itu mau ipal, ya kan? Oh, oh, oh. Oh, ternyata tunangan yo uling Nusa Penida. Menék jukung. Oh. Sing. Gitu, gitu. Oh, oh, oh. Oh, lima ini pegat. Dukung, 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 dukung. Ayo, Mas, ya. Iki. Semangat, semangat, semangat. Dukung kene nih. Oh, yo. Kok udah cak dukung ci pejalan ci pelih. Ye, tak kan orang yang repot. Coba ci maju ambil ibu, ci tunangan kuda. 1 bulan. 1 bulan. Oh, 1 bulan. 1 bulan. Ini you, you, you. Ah, 1 bulan. Oh. Beli tunangan ci. 2 bulan. Ini 2 bulan ini lah. Kan? Ci. Ini kan 2 bulan nih. 2 bulan. Ci mau tunangan 1 bulan. Ayo. Nih, nih, ini ci pulas nih, nih, ini ci pulas nih. Ini 2 bulan nih kan, 2 bulan ini nih. Oh. Nih, ini aja pulas nih. Nah, ci, iya, ci pulas nih kan. Nih, nih. Kena, kena, lo yang pulas nih, ya, uling, uling, ya, uling jam, terus, kalau kan itu semua, ya. Lo yang pulas nih, ya. Sing ada banten bekecot tampel. Awan cak iya kongos kan lah. Iya. Yo, yo. Eh, lengeh bekecot. Oh. Eh, coba kata ci, coba berpikir secara jernih. Saja. Ci matunangan 1 bulan. Ah, bulan né ci maan pules. Ah. Jadi tunangan ci beling né 3 bulan. Di 2 bulan né lah. Yang lah né. Eh, né ci pules. Né, né yang lah, né yang lah né. Nih. 1 bulan. Ci pules. Beling né nambah bin 2 bulan. Né ci ngaé bin dua. Nih. Oh, dia kuliah, Mang. Makasih, Mang. Dia jelas makasih, kuliah, Mang. Dia kok nak mau menyembuhkan pikiran. Apa? Apa tadi? Mau menyembuhkan pikiran. Ini sembuh pikiran dia. Menyembuhkan. Oh, pikirnya sakit. Terus. Makasih, Mang. Oh, dia kuliah, Mang. Iya. Tunangan ci kuliah. Lo kuliah. Oh, dia kuliah. Sing. Ini sing. Nak beling nak 2 bulan ini aja, nak 1 bulan kan lah. Oh, artinya ayu jangan ya. Beling ini kalau ulian ci, eh. Oh. Berarti nas ya, berarti kepisah ci dah. Sing, itu maksudnya bodoh. Ini maksud ci. Mau jalan cara jalan jalan, oh, nak pangkal, apa ya? Ini itu apa? Cita-cita sama panak. Ah. Cuma keadaan panak. Ah, ini benar panak. Ya, jadi lekatnya, Bang. Ayu cing anten. Ah, saja. Yang kalau ngajar, dah. Iya, Wayan Oyo Saputra. Tadi Wayan Oyo Saputra dia. Tapi Oyo kan, eh? Eh, sing dadi nggak ada panak ngawag-ngawag. Ah. Karena harapan orang tua ada di nama anak itu sendiri. Sendiri. Terus cang, mengelah panak dua. Saja. Yang paling kelih madan Putu Mirah Mahayudiaswari. Ada yang besi, ya? Ada nomor 2, Kadek Manik Chandani Wagiswari. Oh. Ah. Harapan cang ada di sana tuh. Oh, berarti nak bawa mana? Ini tahu. Ada cicang bangkong mau mana? Oh, iya, cang, ya. Oh, iya, cang, kenapa panak besi? Dua. Kenapa panak besi? Anak Agung istri Sacita Dewi. Oh, nak Agung ciwan? Nak Agung bin cici tu. Wan. Wan, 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 sing awak itu Agung, Wan. Wan, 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 bekecot. Cing, oh, enak dan panak ni luung, nah. Panak yang ada. Ah, dan, Wan. Oh, jadi dia dan panak cing. Ni Putu Asia Permata Sari. Ah. Inilah yang kena panak ada Putu Tasya Permata Sari. Midan masuk panak cing kelas 1 SD. Saja. Tegak di bangku, kau engken guru. Eh, Putu Tasya Permata Sari siapa? Saya, Pak. Sini ke depan dulu. Ah. Putu Tasya Permata Sari. Siapa nama bapaknya? Eh, oh. Lah, adan ci jelek, adan panak ci dong. Sila adan panak ci dong. Saya, eh, oh, bodoh. Ini lah saja. Eh, tak payah adan panak, tak orang ni. Yang mana, yang mana? Tasya. Nani Putu Tasya Permata Sari. Oh. Nak yang yo, kau ajak dulu, ah. Putu Tasya, sini dulu. Ah. Siapa nama bapaknya? Ah. Ini orang lah, dan lengkap, yang Ini dah lengkap, Cik. Ini Oman Asmara Jaya. Ah. Wong ada Oman Asmara Jaya. Ah, ada artinya tu, Man? Apa, Bang? Apa artinya? Asmara Jaya. Asmara. Asmara kok artinya cinta. Saja. Cinta. Jaya kok artinya menang. Ah. Berarti Jangko selalu menang dalam percintaan. Nyuek. Dikit, dikit. Aduh, si nyuek. Iko Mang Asmara Jaya. Asmara kok artinya cinta. Jaya kok artinya menang. Berarti Jangko selalu menang dalam percintaan. Nyuek. Sing dadi ganti nyuek. Apa, Wan? Nyungi. Iya, ini kan ngomong. Pak, ini. Nah, jadi raga ada ijo nih. Suwun udah macan. Saja. Ada dini di jagat Mengwi. Oh. Cang ningeh oto kangin kau. Di jalane. Di jalane. Oh. Di peken, ijo kada di peken kau itu. Ada apa kada masalahnya sing tawang. Pak raga dados uning. Dane Gusti Patih tangkilin mapan nak ida uning wewidangan jagat Mengwi dija tongos nak ida uning. Oh, pasing kasih. Nanti sekarang kepatihan aja. Pasing satu ni soleh-soleh. Dong, dong. Ya. Lalu nih. Ini Pak, nong, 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 nong. Apa nong, nong, nong? Lama lah, ini Pak. Nong, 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 nong. Gua cina gitu, Pak. Saya jadi. Cara barung, cara lama lagi. Apa? Barung, gangso ada, angkir, ya, apa? Ada, ada. Oke. Ada lagi, Mas. Ini boleh, ini. Sing, dia sepatu lah, bunga saya, ya. Eh, ada baru, baru, ini. Apa? Baru. Bisa ada baju. Batu. Hah? Oke, Mas. Hah? Tahu. Eh, weh, awas itu ngomong dado di rumah teh. Dari Gusti Patih ke teh. Awak-awak. Cocok.